Salubong at saya. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid.
Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year. Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Iriga City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year from Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonya, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Iriga City Branch, San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Iriga City. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story.
Ako si Lut Adriano of Pili Camarines Sur. For almost 20 years na under medication yung aking anak or seizure, yung epilepsy. Usually, napapakinggan namin yung program sa radio ni Doktor. Pinakinggan ko yung explanation niya. And very scientific naman talaga yung explanation ni Doc. So talaga, na-encourage ako. Pumunta ako, sinamahan ko si anak. O yun na, check up ni Doktor. Tapos, may mga hindi lang suggested kundi talagang ipinasunod niyang mga pagkain at kung anong yung mga tatanggalin. And yun, magagamit siya nung Ionic CMD. So sinunod talaga yun namin. After mga 3 months, mas lalong gumaganda yung katawan. Kaysa noong nagsisynthetic siya, parang nadra-dry yung katawan. And una naming naano sa kanya, hindi siya nagsisure. Samantalang noon, pag nakalimot siya ng isang gamot, automatic, magsisisure yan. And then, yung mga almost 6 months na nakikita namin, kuminis yung balat niya at naglow yung mukha niya. Totally talagang naka-recover. At pati yung self-confidence niya, yung physical outlook niya, yung katawan niya, gumanda yung kutis niya, at saka sumigla siya. And syempre, sumigla din kami lahat. And really, very thankful talaga kami. With all my heart and sa family ko po na naka-recover si anak. Thank you, Doc. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Christmas mula sa DOH. Sa ngaran po, kanak-kanak ng pamilya, ako po, si Vice Mayor Edson de Maywat, nagsasabi inagmamawot ng aming tagailigan na sa maray na kamutangan kung na umaabot na Pasko, sagad, nag-aasa sa manigo produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Pinamate ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon kinkasakitan. Nagpabaya, lumaban ang nagpangadi. Kada pamilyang Irigenyo pinayabang. Ibang magpayabang si Vice Edsel. Sa ngaran sa pagtabang, maski turog pwede gisumon. Na performance kanyang pinabayan. Vice Mayor Edsel Serrano, di maiwan. Padagos na pagtabang, maray na bakikikakwa. Asin maray na pagugali, ibang iba talaga. Si Vice Edsel di maiwan. Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurugkaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po.
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Puti, Papaya Fest! White Rose Papaya with Vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulot katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito, tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Ligtas Christmas mula sa DOH. Happy Holidays kaninyo namin. Si Lila de Lima po ini. As we celebrate Christmas, let us not forget its true meaning. That our dear God the Father gifted His only Son, Jesus Christ. It is in the spirit of love and generosity that we encourage everybody to share this Christmas. We share cheers and goodwill and not fake news and bitterness. Merry Christmas to all our fellow Filipinos, our fellow Bicolanos, and especially to the avid listeners of RPN DZKI Iriga. God bless all of you
and your family. Diyos mabalos. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Indo Gabos. It's 5 kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita nin Martes. Mainit na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Kaya duman sa mga may aalangon, babaladon, dininapuan sa indong pagkakataon na maalang ang sa indong mga binabalad. Kaya niya to sa lado technical si Engineer Abelindo na Toralio, ang samuya po Chief Technician. Sa information si Jimmy Guanzon, ang samuyang Chief PSG. Ay ko daw kunyan kung isay anyaon duman sa transmitter. Kung si Ricky Sagayap o si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Barasenan sa indong mga kaibahan ngunya na pagka-aldaw. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan sa Santro Cana, Ciudad nin Iriga sa Merkado Publiko. So mga amigo tang mga market enforcer. So mga CSU. And siyempre, itong mga amigo tama na yaon sa Traffic Division kan Philippine National Police sa pangingenot ni Pading Noki Nagrampa. Kumusta man sa mga paratinda niya to? Kumusta ang bintahan? Barakalan kan mga paninda? Lalong-lalo na po ang mga sira. Karne. Tangon yan mahalo na ang presyo kan mga sira na hali sa dagat, ining tilapia pwede pa magmahal ta nagkaigwa na naman in piskil dyan po sa Danau kan Buhi. Kunyan barato pa ta, iba medyo malungsing tilapyan mababakal nindo. Tapos ang dogi kadarakula daradit na sa tilapia, epekto pa po yan ka na piskil. Nagata 30 pesos na sinas, ta 40 pesos ang kada kilo ka na tilapia na haling buhay itong saradit. Pero itong darakula, yun dati ang presyo. Paglaog mo sa merkado, 150 hasta 180 ang kada kilo kan tilapia dyan sa mga paratinda dyan sa Merkado Publiko ka na Iriga na itong pinagsasabing buhi na tilapia ha. Taan tilapyang bato iban presyo sanggatusanan kada kilo. Pero pag abot mo dyan sa mga transient vendors sa luwas, pinapabakal sa nanin 130 hasta 140 ang kada kilo kan tilapia na pinagsasabing haling buhi. Taan iba po nga ng mga paratinda dyan sa sa mga barangay kung minsan igwang mga paratindang tilapia na tagabuhi pinagahaluan kan tilapyang haling bato. Lalong-lalo na ngunya nakulang ang supply hali sa Danau kan Buhi ng mga tilapia sa nagkaigwanin kanuba. Nakula po ang magiging epekto kay ni sa parte ka na sa tuyang mga nagbabakal nin tilapia. Awot pa man lugod maresolveran na problema ini. Kumbaga makarecover itong mga may piskiges dyan sa Danau Kana Buhi. Sa bagay yan iba po dyan tuod naman kan kanuba na yan.
Report. Bueno, nasa linya si Diggs Martinez. Karondang Diggs, go ahead. Karundang Kuya Philip, may nakuha kitang bareta digdi sa Siyudad Nilaga na kung saan arestado kan mga operatiba sa gikan sa Naga City Police Office, Police Station 2 in Texas. Asin ang theft and robbery unit kan lasambita ng estasyon sa Panginoon ni Police Major Leonara. Station commander asin an City Mobile Force Company na kung saan sa nangyaring illegal anti-illegal gambling operation na nagresulta sa pagkadakop kan sarong 23 anyos na lalaki na sarong construction worker asin residente kan Zone 4, Barangay Concepcion, Pequeña, digdi sa nasampitan ng siyudad. Sa inilos na pahayag kan Naga City Police Office, inaresta na sambitan ng suspitsado kan nakaging aldaw sa oras na alas 10:40 nin pagkabanggi naman Zone 3, Greenland, Barangay Concepcion, digdi sa anmaugmang lugar na kung saan ang lokasyon kaning lugar ng pagka-aresto duman sa may release kan PNR. Sabi digdi sa press release kan Naga City Police Office na dakop ang suspitsado mientras na nagkakawat min illegal na kawat na pusoy o pusoy dos na kung saan kay bahan tayo na tulong mga lalaki na nagsusurugal alagad kanyaon na ang mga operatiba abitlan na lang na duminalaga ang tulong lalaki na kung sa manlain-lain na direksyon no tanganing daima aresto. Na-recover sa pagsasadiri kan suspetsado ang kwartang pinantaya o ginamit sa pagtaya na nagkakantidad ni 398 de pesos. Asin sa ngunya, yan nasa kustudiya kan Naga City Police Office Police Station 2 ang suspetsado para sa magkakanig disposisyon asin sa ngataning kaso sa pagbalgar sa Presidential Decree number 1602 asin ang mga kapulisan sa ngunyan araman pa ang pagkakakilanlan o ang mga pangaran kan mga kaibanan o sutulong lalaking nagdulag na kaibanan kaning arestong suspetsado. Ayan muna Kuya Philip, nakuha niya itong bareta ngunyan na pagkaga digdi sa maugmang lugar Siyudad Nilaga ini si Karundang Diggs Martinez Jr. para sa RPNDCKI ang maugmang kairiba reporting. Bicol Connection Report. Salamat Karondang Diggs sa mga heras mong informasyon hali dyan sa maugmang lugar sa Siyudad Naga. Kita digdi man sa pinagsasabi kan panahon na konsensya ka na Bicolandia. Irigang magayon, ngunyan aribang iriga. Kaya manlain-lain sanaan pakulo baga kan lambang local government unit kan Lambang Banwaan, Siyudad, digdi po sa probinsya ni Camarines Sur. Yan nga ni sa Nabua ka ito, Abante. Kunyan, kung maluyan pag-asenso, patras ang Nabua. Confirming binabaha, saro yan sa mga problema po, digdi sa Rinconada area. Pag may kalamidad, makusugan pag-uran, may bagyo, ang Nabua, saro man yan sa lugar na grabe ang pagbaha. Minsan nga ni, hubas na digdi sa iriga, dyan sa Banuan kan Nabua, dahil pa naghuhubas ang tubig. Kaya ini po ang resolveran digdi ni Congressman Migs Villaperte kan Rinconada area kung paano niya matatawanin aksyon, mga programa sa flood control ang Rinconada area. Aloy na po yan na problema kan Rinconada area. Kadakol ng mga naging congressman digdi. Naging congressman si dating congressman Sal Fortuno. Itong dipuntong magtugang na congressman Seriaco Buboy Alpilor. Asin man dating congressman Nansing Alpilor.
Hasta pag-abot ki dating Congressman Sal Portuno, iyo manggiraray, binabaha manggiraray po ang nagkakapirang mga lugar, Banwan, kabali ng syudad nin Iriga, digdi sa Rinconada area. Kaya ini po ang dapat maresolveran kan Congressman na kulang challenge, sabi nga ni Kayan. Kung mapahatan ang pagbaha digdi po sa Rinconada area, tuyong may makusog na pagbagunas kan uran asin igwanin bagyo. Nakadakol lang mga pundo na ipinagtagama para sa flood control project digdi po sa Rinconada area. Pero dahil man giraray na re-resolveran ang pagbaha magin sa syudad kan Iriga. Pero ang karahayan sa nangani kan pagbabaha digdi sa Rinconada area, lalong-lalo na sa syudad kan Iriga, kumbaga napahat-pahatan na, madali nang mag-subside ang tubig dyan po sa kasentruhan. Bakong arog kan mga panahon na uran sa nanin na makusog sa laog nin 24 oras, mga duwang aldaw yan o tulo bago magkulpa ang tubig dyan sa kasentruhan ka na syudad nin Iriga. Sabagay ang kampanyang ini para dahil magparabaha digdi po sa sentro kan syudad nin Iriga, pinunan pa ini kan panahon ni dating alkalde Madilio Robe Alpilor na milyon ang budget para sa namalinigan ang mga inaagihan kan tubig digdi po sa syudad kan Iriga, paluwas itong mga drainage pati na salog, sapa. Taon-taon milyon subot ang ginagastos kan lokal na gobyerno para sa pagpapalinig kaining mga drainage, kabali na itong mga mayor na agihan po ka na tubig paluwas sa syudad kan Iriga. Siyempre, bako umana basta-basta ang budget kay ni, kaya dapat ang sa tuyang mga kababayan makikooperar man sa kampanya kan lokal na gobyerno ka na sa tuyang syudad na ining mga basura, lalong-lalo na ining mga day nalalapa, ining mga plastic, day pagparaapon kung sain-sain sa nang gilid. Di ba kayang mga kababayan niya to, babasolon ang LGU pag nagbabaha. Halagad igwaman ka mo kaya na responsibilidad. Makipagtabangan kita sa kampanya kan lokal na gobyerno na ang mga plastic day pagparaapon sa nakonsensa ay na gilid digdi po sa satuyang syudad. May ordinansa na nga niyan na lokal na gobyerno kan syudad na pinagbabawal bagan paggamit kan plastic. Kundi day man may iwasan tayong mga paninda na day man pwedeng patusunin papel. Hamak mo yan kung ang tinapay pinatos yanin papel, baka pag nabasa yan nag-uuran, napakinabangan kan sa tuyang mga kababayan. Wala nang rima-rima kito pagkain. Parehas man yang kan siraan karne, day man yang pwedeng pagparapatusunin papel. Kaya plastic man po giraray bagaan pinagagamit dyan sa merkado publiko kan Iriga. So iba na pwedeng patusunin papel. Kaya nangyayari, nadodoble ang mga paratinda. Sa plastic, pinapatos pa nin papel. Ay napangyayaring buhay tayo ni. O di mas magastos para duman sa mga nagtitinda. Tani ba nagpapagibo pa nin mga patusan na papel na nga ni naka-plastic na ni ba pong mga item na binabakal dyan sa merkado. Pero para man po sa kuya, opinion ko lang kung talagang sa tuyang mga kababayan makipagtabangan, makikooperar na ibugtak sa tamang basurahan ang mga plastic, ay siyempre kakulang tabang yan sa sosyudad, digdi po sa lokal na gobyerno kan Iriga.
na mamantinirtaan kalinigan day magpara baha. Taan plastic saro po yan sa kausan na nasusulat ang mga drainage. Ay pati yan nalalapa basta-basta. Kaya kumbaga makipagtabangan kita sa kampanya bako sa nang digdi sa siyudad kan Iriga kundi magin sa ibang mga banwaan digdi po sa Rinconada area na pagtaraid kan siyudad. Kasaro sa pinakamayor na problema kan Rinconada area ang pagpaparabaha. Igwa man na agihan kan tubig. Ining programa nga nini ka ito kan Bicol River Basin and Development Program. Paluwas dyan sa Bicol River paghali digdig sa Rinconada area. Kundi ano daw nangyari ka na proyekto. May nako kitang informasyon na pigparapasiko-siko. Bilikid-bikid na gayid so agyan ko tubig. Kaya haloy makaluwas duman sa Bicol River. Maluya so pakagibo ka na proyekto. Karigdi po sa probinsya nin Camarines Sur bako sa namang pating Rinconada area ang pigpaparabaha. Nagkakapir ang mga banwaan pa dyan sa nasa 2nd District. Ang Milaor sa Kaminalabak ay pirmiman yan na binabaha tapos ang San Fernando. Kung niisipon nga ni, yaon dyan ang gurangan na congressman. Si Congressman El Rebilla Perte. Eh, man bagay nare-resolveran. Tapos kasumpay ka na Rinconada area ang ibang banwaan digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. 2nd District saka 5th District minsan may mga banwaan digdi na magkataraid baga. Anbula kataid na Milaor. Minalabak. Kaya kung talagang papakarhayon ang mga proyekto digdi po sa Rinconada area, maging dyan sa 2nd Distrito kan probinsya nin Camarines Sur, dapit sa flood control project, ano taday mabawasan ang grabing pagbaha digdi sa naunang bitan ng mga banwaan, kabali na ang siyudad kan Iriga. Kaya dakulang angat po ini kay Congressman El Rebilla Perte, kay Congressman Migs Villaperte, kung ano ang sendang magiging aksyon dapit sa bagay na ini. Baha saro yan sa natural calamity. Bako po yan man-made. Kundi minsan nagiging man-made inaabuso taman ang kapalibutan. Halos mayo na bagang mga punin kahoy na pwedeng magsagang. Tanganing tubig bakong diretso tulos dyan sa mga hababang porsyon. Pero po ini sa dakulang problema digdi sa tuyang lugar. Sige man ang patanom kan Department of Environment and Natural Resources. Alagad an hapot nagdadarakula man daw ang mga patanom na yan na kahoy. Naday man minamantinir pakatanuman bahala nangod. Kung magkaburuhay ang kahoy na yan. Kaya ako kaibahan pa nga ako sa mga tree planting activity. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pati ang mga LGU. Kaya ito dyan sa Sipukot, igwa dyan mga pinatanom na kahoy. Hapot ngunyan, daw, nagburuhay na sa mga kahoy, nagdarakula man. Yan po ang dakulang kahaputan niya to sa kampanyang inikan DENR dapit sa liwat pagpaparambong nin mga punin kahoy digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Na dapat mantiniro na magdakulan punin kahoy bakong magparagastos sa naan LGU ang national government dapit sa mga tree planting activities.
na nasasayang sanan kwarta ta mayo manahiling na totally nagdadarakulaan po nin kahoy na mga itinanom. Oy, good morning pala kay retired Air Force Alex Celeste ka na banuanin Nabwa dyan sa Antipolo Old. Siyempre kay Kagawad Louie Lleno. Kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Tirang turog na lang, magtitiripon-tipon na naman. Sa maabot na Sabado, otro Sabado ha, December 16. Magkakahirilingan na naman sa mga bats. Kabats Kukan High School, mga batchmate, classmate, nanibay guwa ng mga makuapo. Aniba may mga uban na. Hindi, arong sa naman po kaya na buhay si iba mga laka successful. Si iba tios-tios man. Hindi pag nagkakaharampangan, dyan ang kaugmahan. Tapos may mga restoryahan pa. Uy, kadto nga, pinagpiraw, tay ka. Hindi din nga kita nagkadagusan, ta, bakit ganyan destiny. Ay, pambihira, kung minsan baga, pag high school, maugma kung minsan. Makonsuelo ang buhay ka na high school. Kaya nga ni si Sharon Cuneta, igwang kinantang high school life. May nakabugtak pa ang saya-saya. Pag nagpapamilya na, tapos nin kolehiyo kung mayong tultol na trabaho. Pero gustong bumalik ang iba sa high school. Kapag high school kaya, dyan pa so simpleng pagkabuhay kan mga estudyante. Pag college na, may direksyon na. Ayaw na dyan so kung ano ang gusto mong maging kurso, gusto mong maging trabaho pag nagtapos ka sa sarong kurso. Hindi ba man mga estudyante na dahil ba nauyunan kung ano-ano na sanang kurso ang pinagkukua. Dahil na nakakatapos sa kolehiyo. Ito po ako kaya ng mga nadadangog na babaritaan na problemado ang magura nga mo manyadigin ko. Di na ngaya maintindihan king unong gustong kurso, palipat-lipat. Kirakman kan magurang kung arog kaya na sa imong kurso, nagkukurso. Nakadakol po ngunya ng mga nakakagraduar. Tapos sa kolehiyo, maayo man mga tultol na trabaho. Ang iba nga ni, tapos sa social work. Kursong EBSW. Pagkatapos, nagiging barangay health worker. So, criminology, kung minsan nagiging tanod. Hamak mong mga buhay tayo sa Pilipinas. Kaya sa iba man, at tapos nun sa, retirado na sa pagkapulis. Malaog pa sa politika, gusto pa magkapitan. Kaya napisadtuan ang buhay. Kumbaga, dapat niya magpahiringalo na ta mga retirado na. Sige, pag-iraray, kung nga dyan mga senior citizen na, habo pa magharali sa gobyerno. Kaya mayo naman marhay na nagkakaharaman. Kumbaga, maluya na po ang performance. Yan, sana sa cabinet niya to, sa gobyerno, ining mga kabinete, kan sa tuyang presidente, ano iba, mga gurang ng marhay. Dapat ibugtak so mga hubin pa man. Ay kung narog ki DILG Secretary Benhur Abalos, ta hubin-hubin pa man na paghilingon. Pero ini pong mga pulis na retired o kaya mga militar na retiradong ibinubugtak sa halangkaw na posisyon kan sa tuyang gobyerno.
Wala na bagang susuya. Magparamasdan ta kung niisipon mo, paingalo na nga ni Sinda sa indang trabaho. Asikasuhon na lang sa pamilya, pero grabe pagiraray ang mga ambisyon. Dahil pagiraray na kontento kan sindayaon sa posisyon. Ang tao mayo pong kakontentuhan, digdi sa kinaaban, magmayaman, magtios. Kaya kung minsan ang kagurangnan, nag-iisip kayo, day ano nangya ka mo? Magmainit, magmauran. Ay nangya ka mo nakukontento sa pagkabuhay, nindo. Kung ano ngayon, itinao ko, ako unindo, ano ba kaya? Sigan reklamo. Pag mainit, mareklamo. Pag mauran, mareklamo. Parehas man yan kan mayaman, nagre-reklamo. Saday na maaraman kung aanuhon ang yaman. An mga tios man, gusto man maging mayaman. Mayo ng padumanan, pero ano ba pong mga tatao man kan sa indang pagkabuhay, digdi sa kinaaban. Lalong-lalo na itong mga nakaulay kung gusto simpleng buhay, dawa yan mayaman. Kung bagahali man sa pagtios, ay ako ngaya sir, mas gusto ko na ngayon yung simpleng buhay. Dawa ngaya kita arog sa nakainian kaputang kwarta. Okay na yan, digdi sa kinaaban, iguaman niyan kitang nalulunadan, napat ang gulong. Kaya mas binsido ako sa mga arog po kay ning tao, digdi sa kinaaban. Kumbaga kontento na sinda na maging simple ang buhay. Kisa man digdi po sa iba ng mga rayaon sa gobyerno na dahil nakukontento. May mga darakula ng harong, igwa ng mga istara na abang gagayon, kadakol kan bihikulo. Pero dahil pagiraray kontento, dawaan sa indang kwarta. Kumbaga pwede ng turugan. Ano daw taarog kayan? An iba niya tong mga kababayan? Ngunya nakapaskuhan dapat ihiras manindo, so kumbaga surusobra nindo. Kadakol po kan mga nangangaipong ngunya ng mga panahon. Kumbaga dahil man totalmente pang nakaka-recover ana sa tuyang nasyon dahilan ka na inagihan tang pandemic. Kumbaga pandemic, nagkaigwanin virus. Kaya ngunyan ang mga sipunon, kung arog kan panahon na nananalasa pa sa COVID, ay masasahutan na naman na may COVID ka mo. Yan po ang dipisil, pag arog kayan ang dalagan, kan sa tuyang buhay, kan sa tuyang nasyon. Habang hirak ka itong mga daing sukat. Hoy, kumusta man sa mga empleyado kan City Hall kan siyudad ni Iriga. Sa pangenot ni Mayor Rex Oliva sin man ni Attorney Nonoy Wapirina ang City Administrator. Di apa ang tindogon ngunyan garo pang Vice President na naman. Naka-pink. Bueno, naabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Engineer Abelindon Toralio ang samuyang Chief Technician. Sa information si Jimmy Guanzon ang samuyang Chief PSG na talagang dawa magrobo-robo duman sa West Philippine Sea. Preparado. Dahil lang makaabot din sa Iriga ang mga missile. Yaon mampulan si Ma'am Kyle Ria Golegasyon ang samuyang admin, finance, gabos-gabos na, paglaom, kan nasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.